Rimchaksoa sakantikon ia video-ona anga Rikmarak da·alni tarik me 10 Budbar sal. Re·anggipa me 7 tariko na·simangna ia channel-o ge·sa video-ko upload ka·atahachim, je video-an Malang Sarbarini ong·achim. Ia Malang Sarbario songdonggipa me·chik sakbrini kosako ge·sa saksa uina man·gijagipa mande case ka·achim, ua case-ni lekkako Assam Police on·na gita re·angahachim ia me·chik sakbrina. Uno ge·sa video ka·aha, ua video-ko an·ching skanggipa nirangchengna. কথা হ'ল এনেকুৱা আছে। ইয়াত হ'লে ক'ব ডাঙৰ কেছ নহয়। থানাত, বকো থানাত গ'লে নোহোৱা কেছকে হেৰি কৰি দিয়ে। যোৱাবাৰ আমি তেনেকৈ হেৰি কৰিছে, ব্লেংক কাগজত চহী কৰি দিছে, 3 মাহ, 20 দিনৰ কাৰণে জেলত পাতি দিছে আমাক। ब्लैंक कागज में तो साइन नहीं करना है ना आप लोग को। अरे, हम नहीं विश्वास करेंगे। विश्वास नहीं करेगा, ये सब चालाकी है। उस दिन भी ब्लैंक साइन में साइन किया, लिख दिया। अभी वो तो किया, नहीं किया, फिर भी हम, किया, नहीं किया, फिर भी हम लोग को पीछा करेगा। Ia video-ra re·anggipa May-ni 2 tariko ka·gipa ong·achim aro ia video-ko an·ching bon·e nianggenchim ong·ode, iano last-o ia case-ko Diana Marakmang ka·enggen inemna agangipa dongachim. Ia Diana Marakba saksa Malangkona area-o songdonggipa mande ong·achim aro bia ia video-ko niksoenba namen suk ong·jaha. Ian dake case-ko ma·sichenggijaba name poraigija sawa ka·a, maidakgipa case iako ma·sichenggija biming mingra namainba potanira ong·chongmoja inemna rakken jegalataha. Aro mikkangchi ian dake bini bimingko mingaigenchim ong·ode, je case-koba ma·sigija bini bimingkosa amika case ka·na nangani mingaigenchim ong·ode, matnanggiparangni kosakoba ian dake video viral ka·atgiparangni kosako ulta case ka·skagen ineba mikragataha. Diana Marakni aganani gitade ian dake potchipe matnanganira uni noktangna, uni mahari aro ma·drangna nama ong·jachim. Uni gimin mikkangchi ian dake case-rangko ma·sichenggijaba name poraigija sawa ka·achim Diana Marakni bimingko mingaigenchim ong·ode, uamang ia Diana Marakni mahari ma·drang ia matnanggipa manderangni kosako police-na badi ka·skagen ina mikragataha. Iarangsan da·alni video-de, ia video-ko nianina sakantiko mitela. কথা হ'ল এনেকুৱা আছে। ইয়াত হ'লে ক'ব ডাঙৰ কেছ নহয়। থানাত, বকো থানাত গ'লে নোহোৱা কেছকে হেৰি কৰি দিয়ে। যোৱাবাৰ আমি তেনেকৈ হেৰি কৰিছে, ব্লেংক কাগজত চহী কৰি দিছে, 3 মাহ, 20 দিনৰ কাৰণে জেলত পাতি দিছে আমাক। ब्लैंक कागज में तो साइन नहीं करना है ना आप लोग को। अरे, हम नहीं विश्वास करेंगे। विश्वास नहीं करेगा, ये सब चालाकी है। उस दिन भी ब्लैंक साइन में साइन किया, लिख दिया। अभी वो तो किया, नहीं किया, फिर भी हम लोग को पीछा करेगा।